Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá pa e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Tur hende ku ta bai skucha nos, bon nochi. Kontento di por komuniká ku boso bèk. Awe boso no a haña mi invitashon debí ku mi a sali pa un mishon yudando un persona. Anto esei a nifiká ku el a tuma tur mi energia i tempu ku eigenlijk mi no por a manda e invitashon kustumber kustumbrá pa boso. Mi ta pidi mi diskulpa pa esei, pero kon tal ku mi t'ei, anto mi ta deseá boso un felis anochi, un anochi fruktífero, yená ku bendishon pa boso tur. Nos ta bai start mesora ku informashon. Ta falta poko pa e sentensia ku korte a dikta kontra famia Merian Martha, ku ta mi persona ku mi kasá, por wòrdu ehekutá. Nos a prepará na nos manera humilde p'esei i na momento ku nos ta bai krusa e frontera nos lo alegá mas tantu tokante esei. Kon tal si nos tin ku fayesé i muri, nos ta muri riba tarima, bringando te na último momento pa derechinan di pais ser kumplí. Esei ta loke nos por bisa di e kaso ku ta pendiente i sobrá sigui nos pasobra nos ta bai sigui duna mas informashon tokante esei. Último dianan aki nos por a haña tuma nota den exterior ku tin hopi problemanan mundial tokante awa, anto òf un òf otro katastrofenan ku nos ta pidi bon Dios konservá tur nos hendenan rònt mundu pa asina nos por pasa na e momentunan difísil aki ku ta hasi hopi hende ferdrit den nan kas. Anto ta p'esei awe promé ku nos kontinuá nos ta bisa kiko e tópiko ta i nos ta bai bin bèk. Awe nos a skohe e tópiko Vakashon, Famia, Hóben i Hubentut, Mucha. Anto pa nos por bai amplia tokante di esaki, pa asina huntu nos prepará pa un periodo ku mi ke ripití bèk, pasobra tempu mi tabata mama, mas mi tabata mas yòn, tabata un periodo masha plasentero ora bo prepará i planifiká algu huntu ku bo famia i bo yunan. Anto nos ta den E periodo aki, anto a base di esei, mi ke bai papia mas detayá tokante e loke mi ta bai trese dilanti awenochi. No netamente lo bo mester ta di akuerdo ku mi, pero e lokenan ku nos ke bisa ta bai wòrdu bisá si. Constancia, nos ta bai pasa pa un pousa, anto e ora ei mesora nos ta sigui ku e kontenido di e programa. Clothing Boutique riba Kaaskorreweg 69. Bo ta buskando un paña 4XL òf size small òf un paña ku ta fit bo bunita? Pasa na Amaryllis Clothing Boutique riba Kaaskorreweg. Pañanan ku imprentanan di Afrika di tur size. Bo ta kordialmente invitá pa pasa na Amaryllis Clothing Boutique Shop riba Kaaskorreweg 69 ku number di telefòn 697 66 69. Abrí di djamars pa djasabra di dies or di mita te ku seis or di atardi i djadumingu i djaluna nos ta será. Amaryllis Clothing Boutique Shop riba Cascorraweg 69. Prome ku nos start n'e topiko mes, mesora nos haña un pregunta, anto mi ta haña na su lugá, ku mi ta haña ku ta mi mes mester a bisa adelantá, e hendenan ta puntra kon ta para ku e kaso kaminda nan a kontribuí pa e abogado defendé nan pa kompra i benta di nan kasnan. Entre tanto awor gobièrnu a kontestá riba e Alegashon i petishon di e abogado na nòmber di e personanan enbolbí òf na nòmber di e suidadania, anto a base di e kontestanan ku el a risibí, ta bai sali un komunikado kòrtiku den kual e ta bai informá, anto riba e informashon ei e ta haña oportunidat pa kontestá e e. Kaso kaminda gobièrnu a manda un kontesta p'e ora i awor a yega e momento ku wes ta bai disidí kon ta bai kontinuá, pero dor ku tin reses aktualmente e kaso por haña un tiki delay pasobra ta despues di e reses nan ta bai pone e fechanan kon e kaso ta bai sigui, si ta mesora ta bin pleitamentu den korte Of tin ku kontestá otro ainda por eskrito. Anto asina esei tambe ta konosí, tur hende ta bai tende pa medio di e komunikado ku mi ta bai haña di e abogado pa anunsiá den den nos sosiedat. Nos ta kontinuá awor ku e tópiko mes ku ta vakashon, famia, hóben i mucha. Vakashon, famia, hóben i mucha. Un periodo hopi plasentero pasobra bo pasa e vakashon na bo pais, bo pasa e vakashon den eksterior, den eksterior si, kohendo un avion anto bai afó òf bo pasa e vakashon kohendo un avion anto bai hasi por ehèmpel un krusero ku e famia. Den e kaso ki nos a atené nos mes na e vakashon na pais, ku ta na Kòrsou mes, kaminda muchanan eigenlik tin bia mamanan etsetera ta invitá muchanan na diferente manera pa topa, anto hasi un plan di vakashon. Anto nos ke bai mustra riba algun asuntunan ku nos ta duna tep. Nos ta bolbe ripití, no mester ta di akuerdo ku nos, pero simplemente nos ta papia over di nan sí. Dikon nos ta papia bai papia over di nan? Pasobra resien nos a konfrontá ku ainda e parti di muchanan ku ta wòrdu abusá di un manera òf otro ta hopi latente den pais, anto e ta un kaso, ka tin kasonan hopi fuerte ta tumando lugá, anto por ta nos ta sinta na kas òf normal, nos no sa di e kasonan, pero ta kasonan ku ta tuma lugá si. Tin bianan ta tuma lugá den inosensia, pero tin bianan ta tuma lugá na un manera planifiká òf e ta tuma lugá pasobra no ta kuida e muchanan manera e muchanan mester wòrdu kuidá. Tantu la bisa si nan ta mas grandi, tantu esnan mas grandi ku e muchanan mas chikitu ku ta lanta den un kas di famia ku ainda kontrari na loke nos ta pensa, ay ta mucha grandi nan ta, no, nan mester di kuido i nan mester di guia te ora nan ta e mucha grandi, adulto, ku nan mes por sigui nan bida kotidiano diario. Anto nos a tuma nota ku tin N ta awor aki e ta asi, pero tin un tendensia di ku nan ta yama sleep over. Sleepover esei ta nifiká ku tur mucha ta bai un enkuentro ku nan pijama en etcetera. Anto e ora ei nan ta bai forma, sea nan ta bai na kas di un hende etcetera pa nan keda drumi ku huntu pa drumi lanta huntu. Anto nos ke duna ègt un tip pa no eksponé bo yunan òf bo ñetunan, pasobra nos a konfrontá ku tin hopi kos peligroso ta pasando den e sleepovernan ei, ku abo komo famia, mama, tata, no tin gara riba esei, pasobra unu bo no te einan den e momento ei, anto e ta e ta i ta keda un enkuentro peligroso, pasobra ta e hobentut ta huntu ku otro por bai dibertí sanamente, anto e dibertishon sanamente por bai diferente banda. Ta p'esei semper skohe ideanan huntu ku bo yunan òf òf huntu ku bo ñetunan ku ta eskohonan sano, eskohonan ku bo por kontrolá, eskohonan ku ku bo ta por bisa ku tin hendenan responsabel. Esei ta e promé tep, esun ta esei ta di e sleepover. E di dos tep ku nos ke papia di dje ta e wega di Semper bo ta e hende ta papia anto ta bisa bo, Laga mi bisa bo un sekreto. Anto, ora e bisa bo e sekreto, anto e ta bisa bo, Nos tin ku tene kosnan aki sekreto. Anto ora e bisa, Nos tin ku tene kosnan ei sekreto, anto laga bisa ku e muchanan ta muchanan mas hoben, etcetera. E sekreto semper eigenlijk ta maligno. Anto ora e ta bisa e mucha Ankora bo, loke nos ta papia entre nos òf loke nos ta bai hasi entre nos ta un sekreto. Anto ora e mucha ta lanta ku e mentalidat di sekreto, anto ta bisa nos ta bisa komo famia kibra esei den tòm, pasobra komunikashon ku muchanan mester ta unu habrí i no doktriná ku keda ketu etsetera, pasobra asina ta pasando Hopi abuso, anto tin bia bo no ta pensa di kua banda e abusonan ei ta bini, e abusonan ei ta bini di e mayoria tendensianan ta den famianan ku ta di fami e ta sosode den famianan ku bo ta kere bo ta pa nan kara òf pa nan komunikashon ku nan tin ku bo, bo ta bisa ta hendenan desente ku bo por konfia i ku bo no ta Kere ku esei lo por sosodé, anto ora ei tin bia bo ta kibuká i bo ta keda haña un baño awa friu. Ora e kosnan askerosonan pasa, anto e ora ei bo tambe ta disidí tene sekreto, pero bo no ta tene sekreto pasobra bo ke protehá e hende, bo ta tene sekreto pa bèrgwensa anto i no ta papia tokante e loke eigenlik a sosodé. Anto pa pa nos ban protehá nos muchanan, nos hubentut, nos tin ku kuminsá guia nan. Anto kon bo ta guia eigenlik ora ku abo komo mama i tata i komo wela tambe sinta papia habrí anto ku e muchanan anto purba modo di gana nan konfiansa pa asina bo ta Metí den tur nan keha seresnan ku nan ta hasi diariamente. Asina ei ta bini un otro desaroyo ku ora laga nos bisa ku e tanta òf e tio òf un familiar òf un hende konosí di kas ta hasi avansenan ku ta maligno kontra nan, anto nan tin e kurashi mesora di rechasá anto Mesora splika otro miembronan di famia ku ta su hendenan di konfiansa kiko ta pasa rondó di e person di e yu konserní òf rondó di e hobentut konserní. Mi ta bisa ku Tin asina tantu manera pa bo papia tokante e tipo di tópikonan aki. Bo por forma manera mama ku tata na mesa huntu ku e yunan. Bo ta forma un dia familiar kaminda di un manera òf otro e tópikonan aki Tin ku wòrdu atendé pasobra ta tópikonan ku ta trese hopi infelisidat den famia, hopi renkor skondí, anto e renkornan skondí nan ei por kaba na hopi kos ku ta hopi malu den e famia. Nos ta bisa tambe ku ora bo ta, por ehèmpel, skohe hendenan pa wak bo yunan, no skohe hendenan pa loko. No kere pasobra e hende ta bo famia, e ta e hende adekuá pa wak bo yunan pa kalke momento ku bo mester di un hende pa oppas pa e muchanan. Sòru pa e loke bo ta buska pa ta cuida bo muchanan den esun rat y ora cu ta bo ta ausencia ta e miño escoho. Pasobra bo yunan ta echt bo bo tesoronan. Bo ñetonan ta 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 impagabel, ta bo ñetonan. Ke men di bo tin cu purba moda di semper hong'e mas safe posibel pa tur kos kana den e kaminda manera e mester ta pa nan por gusta di nan hubentut na un manera sano, sinsero, anto sobre todo limpi. Anto asina nos ta bisa e kuido di e mucha, si bo tin ku sali mester ta den mannan di hendenan ègt konfiabel, den mannan di hendenan ku por wak e muchanan, anto ku bo por Bisa ku ora bo yega bek òf atraves di e tempunan ku ta transkurí ku bo tin un bon hende pa wak i guia bo yunan den bo ousensia. Nos ke denunsiá awe tambe, eigenlik mayoria abuso ku ta sosodé den famia e ta i ta sosodé pa un hende hòmber den e famia, anto ku ta un hende ku ta de segun e investigashon ta un hende ku e mes ta bende su mes komo un hende kuerdo, un hende ku ta sinsero, un hende ku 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 ta hasi e ke hasi e kosnan di mas mihó posibel. Anto den e investigashon a sali ku ta nèt e hendenan ei bo tin ku wak masha bo mes pasobra Por resultá ku e desenlase den famia ta wòrdu tresé dor di nan atitutnan, anto asina ei bo ta haña bo ta lanta ku un yu, un nietu òf hendenan ku ègt a pasa un trouma den bida, anto hopi be e kosnan ei por ta kaba asta te den korte ku por ta laga un sabor amargo atras. Nos ta papia e ora ei Pa e famia adulto, pero principalmente pa e mucha of e hoben cu ta enbolbi den e loke a pasa of tuma lugar cu e persona enbolbi. Ke men ta p'esei nos ta pidi trobe ora bo yunan ta desaroyando ta e momentonan di mas clave pa bo tin bon bista riba nan. E momento di mas clave pa bo gana nan confiansa pa hunto cu nan bo lanta un un pais sano pasobra abo como adulto bo ta rekeri ainda pa bo duna un man pa e pais lanta sano, anto dor ku bo ta duna un bon man anto e hoben adulto òf e adulto òf e mucha tambe ta bin forma parti di un famia di e pais ku tin mente i kurpa sano. Anto a base di esei nos ta keda ripití kuida e muchanan lo máksimo. Hopi bes den Ora di bai sali of ora di bai dipertí, muchanan mas yòn tin e tendensia di bai kamindanan ku ta awa, laman, si e bo ta bai ku laman of tin waterpark of algu por el estilo, nos ta rekomendá pa nunka bo laga bo yunan bai e lugánan ei sin abo, un di e adultonan ku ta e mayornan di e yu ta presente, pasobra ora ku bo yunan bai anto nan ta den e e gara di dibertí ku awa etsetera etsetera, anto abo ku ta mama, si bo ta mama òf rèstits òf e tata, bo ta keda ku bista pa bo yunan, pero ora ta otro hende ta wak bo yunan. Laga nos ta honesto, telefòn ta e distraishon di mundu, bo ta haña nan ta app, bo ta haña nan ta òf papia, kòmbersá, anto e bista ta kita fei riba bo yunan, anto algu por pasa. Anto e algu di mas robes ku por pasa ta si bo yu pa motibu di negligensia hoga. Anto pasobra ta hopi be ora ora e problema ei pasa e ta hopi dificil pa e mucha wordo reanima anto pa e por por ta sobrevivi e loke el a guli na awa etcetera. Anto pa evita esei abo ku ta su mama of tata of echt e hende di confiansa pasobra nos ta bisa un hende ku ta wak bo yu pa bo Lo mester tei pa evitá algu asina sosodé, pasobra e kuido den man di hendenan aheno no ta tur ora e ta 100% manera e mester ta. I resien nos a mira djaserka ku un hóben na un na eventonan asina a kai a tabata den awa i a haña problemanan grave ku nan mester a para te na poli pa por a haña yudansa. Anto nos ta kontentu ku e yudansa a tabata tin un fin korekto, ke men di ku e mucha a sobrebibí. Anto ta p'esei nos ta bisa trobe ora bo ta bai algu di laman ku ta algu plasentero pero ku por tin su problemanan ke ta trese kuné, anto semper sòru pa ora e mama òf e tata por ta ei presente pa por ta e hende ku ta guia su yu i kuida su yu e manera di mas mihó posibel. Hopi be nos ta kere ku den famia un amigu, tio no por hasi nun daño na e muchanan. Nos ta bisa ojo pasobra e tendensia ultimo tempunan ta ku ta ora algu asina pasa ta den famia mes e ta sosodé anto Asina ei ta bini hopi problema den e famia tambe acerca, pasobra awor aparte di e muchanan a pasa den mal momentonan, ta bini problemanan entre famia y famia. Anto nos ta bisa semper si bo tabata si bo cuida bo muchanan bon, anto riba ta evita cu lo esey por escala, anto cu bo yunan hunto cu abo Anto i demas famianan ta lanta den harmonia ku otro, anto bo yunan tambe ta eksigí rèspèt pasobra nan ta bon lantá i nan sa distinguí entre kosnan ku ta bon i kosnan ku ta malu. Un tendensia ku nos ke pidi tur hende, no lanta bo yunan ku keriendo ku pa nan kere pa bo kere ku si bo bati nan, suta nan, esei ta trese e loke bo ta buska pa nan krese na un manera sano. Dus bo por krese krese bo yunan ku sota. Bo tin ku promode di resolbe e problemanan na un otro forma, entre otro di Gana konfiansa pa papia, pa keda papia te na ultimo, anto respetá ku e mucha tambe tin e demokrasia pa e tambe por papia i splika bo loke e ke splika bo. Anto tin bia bo no di bai di akuerdo kuné pasobra abo ta adulto, abo ta mira den otro forma, pero purba moda pa e komprondé ku e manera ku bo ta mir'é ta dikon anto p'e e tambe Por bai di akuerdo i komprondé e manera ku bo ta mira e asuntunan, anto nos ta bolbe ripití, resolbé problema ku batimentu di yu òf batimentu di muchanan no ta e manera ideal i korekto pa bo lanta un mucha fuerte, duru, ku konfiansa di por aserká bo na tur momento sin tin miedu di bo mes. Dus si ta bo ta un hende ku ta suta mucha, ku fa, ku etsetera etsetera, por e modo di trese un kambio, anto pa E kambio ta sirbi bo mes i sirbi e mucha ku ta bo yu òf bo ñetunan. Otro kos tambe nos ta bisa, nos ke pidi kuida e muchanan pa nunka no laga bo yunan, foral esnan mas yòn, adulto, hoben, ke men yòn a hoben, riba internetnan so. Semper e e supervishon ora nan ta subi internet mester ta rekerí presensia di adultonan. Pasobra bo tin ku keda vigilá, pasobra riba internet bo ta haña di tur kos, tur tur kos, anto bo por laga nan sera ke e mundu, sera konosí ke e mundu di tur tur kos ei. Bo mester ta e guia pa gradualmente, segun edat, nan por sera konosí i bai over na eksplorá ki tin riba internet na un manera sano. Nunka, nos ta bolbe ripití, nunka no laga e muchanan sin guia ta subi internet pa na un manera sin guia. Esei no ta bon pa ni pa e muchanan i bo ta bai wòrdu konfrontá despues e ora ku hopi sorpresa ku bo ta spera, ku bo no ta ta spera, pero ku mundu di internet Asia nan. Nos a sigui tambe splikando bo ku no permití yunan ku porta será ku hendenan grandi si no ta eigenlijk e mayornan, mama òf tata, pasobra e no ta un un momen e no ta un kos e no ta un asuntu ideal pa hende grandi ku mucha será den kamber pasobra bo no tin bista, bo no tin oido, bo no sa presis kiko ta pasando, semper bo tin ku keda vigilá i kuida p'esei no ta un un asuntu ku ta tuma lugá, anto tambe vigilá i kuida pa e no bira un un kustumber pasobra resien nos a wòrdu konfrontá ku tin hendenan grandi bou di engaño ta sera mucha den kamber splikando yen kos, anto despues nan ta bisa e muchanan no papia nada laga e keda un sekreto pasobra ya nan a hasi e muchanan daño kaba pasobra eigenlijk ta esei ta e intenshon ta p'esei nunka no laga e muchanan ta den lugarnan ku hendenan grandi nan so den un kamber etcetera pasobra asina bo ta evitá ku algu grave lo por pasa bo yu òf bo ñetu anto ku lo bo no ke anto lo e bira un un trauma den famia. Otro kos ku nos ta ripará últimamente ta ku entre nos ke spièrta esei tambe, no laga bo muchanan ta na lugánan ku hendenan ta usa alkohòl sin kòntròl, ekseso di alkohòl, hendenan fuma. E no ta un bon guia pa e muchanan. E no ta un bon manera pa e muchanan lanta ku e mente sano, kurpa sano, pasobra e no ta un ehèmpel. Anto hopi be ultimo tempu tin e tendensia ku ora e muchanan ta bai por ehèmpel un tienda, anto bo ta haña e hendenan ta wòrdu konfrontá ku hendenan ku ta bebe ekseso, anto pa kolma e hendenan ta papia palabranan ku no ta kuadra, dikon pasobra den nan rusti ta fuma, nan ta ekspresá na un manera ku por ta nèt e mucha te, e mucha ta konfrontá ku esei. Ta p'esei e mama ku e tata òf e famia mester evitá pa e yunan ta na e sierto lugánan ei, pasobra e influensia di e sierto lugánan ei no ta un influensia sano kaminda e yu tin un bon ehèmpel di kiko no ta korekto. So e bebimento di fuma ei, tur hende sa pa definishon ora bo ta fuma bo ta fo'i kòntròl, anto tur loke bo ta hasi ora ei tambe ta fo'i kòntròl. E e mensahenan no ta pa ban yuda nos muchanan lanta sano pa mañan. Pasobra ora e muchanan lanta sano pa mañan, nos ku ta adulto ta mas trankil, anto ora bo ta Bo ta mas trankil, laga nos bisa, bo no tei mas pa laga un otro mundu ku ta developá su evaluá su mes, desaroyá su mes na un manera sano pa medio di esnan ku ta lanta pa sigui desaroyá e parti di mundu, entre otro e parti di nos dushi pais Kòrsou. Semper semper esaki ta un tep esaki ta un tep propio, tene porta di komunikashon ku bo yunan semper habrí. Nan mester por ekspresá habrí i den un forma demokrátiko ku konfiansa pa papia ku bo. Anto abo tambe na e mesun forma. Un tin un manera mas dushi ku den un famia si esaki por sosodé. Pasobra einan e konfiansa ta asina grandi ku eigenlijk e bida den e famia ei no ta un bida di sekreto, e ta un bida di komunikashon, e ta un dushi bida, e ta un ehèmpel pa tur hende ku ta forma parti di e famia. Anto awor nos ta bisa, ta nos ta den un periodo di vakashon, bo por skohe pa bai vakashon afó, bo por na dos manera, bo ta bai bishita un pais i keda un par di dia na e pais, ku ta un dushi eksperensha, tin hopi dushi destinashonnan ku bo por bai, bo por skohe pa subi un barko krusero, ku ta un kos grandi tambe, masha dushi mes, ku bo ta por ta ku un famia huntu riba un barku krusero, pero si e finansasnan no ta así permisibel, anto nos ta basi den e kaso aki vakashon na Kòrsou. Anto vakashon na Kòrsou por ta masha masha dushi mes si bo plani'é bon. Mi ta kòrda un vakashon ku mi a pasa na Kòrsou. Ku un rugtas yená ku lo nesesario manera nan a pidi. Anto e vakashon ei tabata a dura tres dia. Anto un dje dianan ei tabata un dia ku nos a eksplorá henter Punda ku Otrabanda. Awèl tabata un kos ku Bo no ta lubida bo pais eigenlijk nunca mas pasobra nan a bay na e lugarnan cu ta mas mas remarcabel den e pais cu bo, anto ta tin manera un quiz caminda abo nan ta bisa bo busca e cosnan bo mes anto bo ta bay topa den e diferente destinacionnan di bo pais. Awel e cos ey ami no ta lubide nunca mas pasobra e tabata un bon. Siñansa kon bo ta deskubrí kiko tin riba bo pais, anto e harmonia ku bo ta ta haña ku tur e hendenan ku a partisipá tabata un manera masha plasentero. Vakansieplannan tambe ku awor aki mi ta komprendé hopi hende ta organisá den e vakansieplannan ei tambe bo por topa masha Masha tantu mucha ku bo ta bai òf hóben ku bo ta bai skol kuné, anto huntu bo por pasa un vakashon masha dushi, tur mehinta un destinashon di e pais, anto kaminda huntu bosnan ta enkontrá i topa i papia, mi ta bisa asina aki, papia Kòrsou. Pasobra ora bo ta papia Kòrsou, anto papiando Kòrsou, un hende ta ta desaroyá huntu i siña haña apresio huntu pa nos pais. Nos pais ta un pais hopi agradabel, ku hopi historia riku riba dje. Tin hopi kos ku nos mes no sa, ku nos tin ku eksplorá i siña. Anto Aserka ora bo ta den vakashon riba bo mes pais, bo por dal den turistanan ku ta bini di otro pais, anto asina huntu bosnan por interkambiá di di su pais, anto abo ta interkambiá di bo pais tokando papiando kiko ta e destinashonnan i kiko yen kos di bo pais ta kome i bebe di dje. Famianan. Huntu por hasi un eskurshon den propio Kòrsou na un manera pagabel, anto ku resultado final plasentero, pasobra huntu bo a forma un núkleo komo famia pa disfrutá di un parti di bo nashon ku ta pais Kòrsou. Manera nos a kabi kanta resien. tokante nos himno, Dia di Bandera, ku nos ta un pais ku mester uni huntu pa forma i hasi e nashon aki mas grandi. Ta p'esei mi ta desea tur hende un bon vakashon, esnan ku ta si den pais, esnan ku por bai den eksterior tambe. Anto gosa di bida na un manera sano. Nos ta papia tambe over di e muchanan ku a haña resultado eskolar. Mi ke bisa un kos masha sinsero, si bo ta eerste van de klas, bo a sali e promé di klas òf bo a sali e di dos di klas òf tal klas ta ta un klas superior etsetera, ta masha bunita mes, anto e ta un un sensashon pa e hendenan enbolbí. Pero pa ami e sensashon ta pa e hendenan ku por ménos, pasobra nan kapasidat no ta haltu, anto tòg nan a logra di logra. Esei ta mi ta mi ta aplaudí e kos ei masha tantu mes, pasobra ta e hendenan ei despues segun bida ta bai, ta bai bira e hendenan ku mas pais tin plaser na nan pasobra nan a bringa i lucha pa yega na un final eksitoso. Anto e ora ei, una bes bo yega, bo bringa i lucha i yega na e final eksitoso ei, bo ta sigui den bida pa bo sigui subi e trapi di éksito. Anto p'esei mi ta yama tur ku a di un manera a slag etsetera, esnan ku ta bai studia na Hulanda, mi ta yama tur hende masha fabien mes. Anto kòrda sigui hasi e esfuerso máksimo pa ora ku aki rato nos topa den pais Kòrsou bèk, bo ta un dje baluartenan ku ta yuda desaroyá e pais na e manera di mas haltu ku tin, na e máksimo manera di desaroyá un pais. Un pabien, anto esunnan ku no a logra, no deskurashá. Hasi bo best miñó otro un bia, pasobra e posibilidat t'ei. Hasi bo best miñó, bo ta mas seriedad dilanti i e kos di mas prinsipal kaminda bo pega pidi un hende pa yuda. Pasobra hopi be ora bo no logra no pasobra bo a pega un kònòpi a pega un kaminda, anto bo no haña un hende pa lòs e kònòpi ei. Anto nos ta bisa awor ku e no a resultá bon, anto bo tin ku hasi bo máksimo esfuerso pa por resultá den otro aña eskolar eksitoso, anto pa bo sigui ta eksitoso te ora bo kaba e periodo di eksplorashon komo estudiante. Nos ta bai un ratu. Un pousa komersial pa nos papia di e dos patrosinadornan ku nos tin ku ta El Consolador i Amaryllis Boutique, anto despues nos ta bin bek. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Amaryllis Clothing Boutique riba Cas Coraweg 69. Bo ta buscando un paña kuater XL of size small of un paña cu ta fit bo bunita? Pasa na Amaryllis Clothing Boutique riba Cas Coraweg. Pañanan cu imprentanan di Africa di tur size. Bo ta cordialmente invita pa pasa na Amaryllis Clothing Boutique Shop riba Cas Coraweg 69 cu number di telefon seis nuebe shete, 66, 69. Abri di djamars pa djasabra di dies or di mita te ku seis or di atardi i djadumingu i djaluna nos ta sera. Amaryllis Clothing Boutique Shop riba Cascoraweg 69. Sí, i manera nos a bisa, kuida bo yunan, kuida bo ñetunan, tantu esnan mas grandi komo esnan ku ta mas hóben, no laga nan den man di ken ku ta. Sòru pa semper bo yunan ta bon protehá, pasobra e lokenan ku nos ta tende i mira. Por ta no ta henter e sosiedat ta tende i mira, pero tin hende ku ta bira víktima. Anto nos mester evitá pa e yunan ku nos stima asina tantu ku ta esnan ku tin ku bin sigui lanta e nashon aki ta víktima di asuntunan ku por ser evitá. Ta p'esei e mensahe awe no a skohe pa bin ku e mensahe aki pasobra durante vakashon ta buska un kaminda pa sea bai buta e muchanan òf hendenan pa bo ta bisita hendenan di konfiansa pa bo yunan bai kuné, anto ku na final despues di vakashon òf un tiki mas despues, un aña despues bo ta tende kiko bo yu òf bo nietu a pasa den. Esei ta e loke nos kier a papia tokante famia, vakashon, mucha i hóben. Anto na final nos ta bolbe bin bek riba e kaso di famia Merian Martha, manera mi a splika ku nos ta seka di yega na e konfrontashon kaminda wes a dikta un sentensia ku e kas ku nos ta ubika pa 52 aña nos mester bandona esei. Anto denter di un siman ku nan duna nos e E deurwaarder duna nos e dokumentonan relevante konserní i esei a tuma lugá. Anto e ora ei nos di nos banda, manera nos a splika, nos a nos ta preparando pa hiba un defensa na honor i lealtat manera nos ta kere ku esei mester bai. Nos lo pone tur hende na altura. Pa asina sigui pone tur hende na altura, anto pa asina tur hende sa kiko ta pasando rondó di e kaso, anto ku kiko ta spera. Por ta e resultado, pasobra e resultado si e ora ei lo ta den man di un propio korte bèk pa nos sa kiko ta bai sosodé den futuro ku e kaso manera a ser presentá. Un kos ta sigur, nos ta ripití, ku tin kosnan ku a ser tresé dilanti ku ta mentiranan flagrante, pero riba konseho di nos konseheronan i abogadonan. Nos no por bai den detayes tokante eseinan ainda, pero ku na su debido tempu nos ta trese nan dilanti. Anto pa pueblo komprondé presis kiko ta pasando i esnan ku tin un otro miro tambe nos ta respetá pasobra ta esei ta demokrasia di un pais i nos ta prepará pa laga nos bisa asina aki nos ta preparando pa tur senario. Anto nos ta spera di esnan ku ta duna nos sosten nos ta nos ta apresiá pasobra tin basta hende ku a yama i duna nos sosten inkondishonal. Nos ta gradisí inmensamente p'esei. Mi sa tambe ku tin hopi hende a buta orashon disponibel na nos fabor. Nos ta gradisí inmensamente p'esei. Nos di nos banda nos semper ta gusta i nos sa ku tur kos ta Ser Supremo i nos sa tambe ku Ser Supremo tin su direkshon semper. Anto esei tambe bo tin ku respetá den bida. Nos ta hasi tur nos máksimo esferso, anto semper i kuando si nos no ta e ser supremo, nos ta simplemente suidadanonan vulnerabel, manera tur suidadano. Úniko kos ku nos por bisa di nos ku ta enbolbí den e kaso aki si, nos stima hende, nos ta na fabor di hende i nos ta na fabor di hustisia. Anto mi ta ripití e pida ki so, wak kuantu kos un suidadano simpel tin ku pasa pa e haña un hustisia den forma di un kas. Anto ora bo tende kon e fondonan di bo pais ta bai den mannan aheno na un manera inkontrolabel, bo ta bisa na unda e balansa ta. Un satisfakshon nos tin, anto e satisfakshon aki ta unu profundo, ku nos ta un fighter, nos ta un bringadó. Nos ta para pa hustisia. Nos no ta un lembelansa. Ke men di ku hende ta pensa paso nan tin poder polítiko, nan ta primí bo den muraya, anto kere ku abo ta bin bira chupete. Ke men bo tin ku keda zuig na nan pa bo keda biba komo ser humano. Anto tin hopi hende ku ta kontra nos, pasobra nos ta bringa te na final i no zuig. Anto nos ta bisa asi sea. Pais Kòrsou ta wòrdu goberná, pero e pais ta di nos tur. E pais no ta di un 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 poder polítiko manera nan ta hiba e pais, pensa ku ta asina e pais ta. Bo a wòrdu bendishoná i skohé pa bo avansá tur suidadano un pa un, sin distinshon di rasa, religion i kredo. Bo wòrdu skohé pa bo elevá hende i no pa bo oprimí hende. Anto tin hende den nan sirkumstansia di opreshon ta bèk pasobra nan ta pensa ku ta e úniko forma pa nan keda na bida. Anto nos no ta bèk. E úniko kaminda ku nos ta bèk p'e ta dilanti nos Ser Supremo. Anto tur loke Ser Supremo tin prepará pa nos por ta nos lo keha pasobra bo ta hende. Pero na final bo ta bisa e palabra ku el a siña nos ku ta amèn. Amèn ke men así sea. Danki. Anto ami ta gradisí Dios tur dia di nobo p'e echo ku mi ta lanta ku rosea, bida ku salú, anto ku el a duna mi un vokabulario, ku el a duna mi un sintí i konsenshi pa mi komprondé ku mi no ta mi no tin ku ta dependé di loke un hende ke hasi ku mi. Mi tin ku dependé riba e loke ta un siñansa kuerdo ku tur hende mester siña komprondé ku nan tin deber i derechi. Anto ami ta bai pa esei, pa e deber i derechi. Si bo tin ku gana, gana mi, pasobra abo a usa otro método, así sea. Pero no kere si ku mi ta bin bati na bo porta pa pidi bo pordon òf pa pidi bo yuda mi. Esei no ta bai sosodé, pasobra nos ta pará riba nos pia te ainda si. Anto nos ta promoda di keda pará riba e pia ei te na final. Anto nos ta konsiente ku esun ku ta mihó ta gana i nos ta konsiente tambe ku tin esun ku ku ta usa e hustisia e òf e e inhustisia pa oprimí hustisia tambe ta un un método pa bo oprimí hende. Anto nos ta prepará den tur senario i nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa por sali ku e defensa di mihó pa e kousa aki. E no ta fásil, pasobra mi ta splika trobe di nobo ku nos ta bringando kontra reisnan poderoso, Raisnan ku a uni, unifiká, pa mata un hende, pasobra ora nan mata e hende i nan a mata pueblo. Esei ta e poder fuerte ku mi tin dies aña a sali i presentá defensa pa e pueblo kontra nan. Anto. Tin mas dia, den bon papiamentu nan ta bisa, tin mas dia ku tin siman. Tin mas manera pa yega na Papa di Roma. Nan ta bisa bo Keulen en Aken no a wòrdu traha riba mesun dia. Ke men di e espíritu di keda hasi e búskeda pa e hustisia bira un dia realidat, e t'ei. Por ta e ta bai t'ei silensiosamente tambe, pero e t'ei sí. Anto, e loke sí lo mi keda fuerte fuerte para riba dje, anto esei ta Ser Supremo ta siña bo, ta un hende bo por adorá i alabá. Ta un kaminda tin e poder ei. Anto te einan nos ta keda ankrá. Tur sobrá ta koi mundu, ta keda pa mundu. Tur sobrá ku ta keda habuzá i kere ku derechi ta absoluto, anto kua derechi? Derechi di kosnan ku ta pertenesé na nos tur ku ta forma parti di e nashon. Ku e nota aki mi ta terminá e programa di awe. Mi ta deseá bosan tur un felis anochi i asina tin notisia tur hende ta tende, anto tur hende keda alertá pakiko lo por pasa. Pasobra nos ta isi. Dirle masha danki di akompañá nos awe na e tur e kabuyanan ei, na tur e kònòpinan ei. Masha masha danki. Anto nos ta keda pendiente si, den tur seriedat keda pendiente pasobra nos ta komuniká i nos ta buta pueblo na altura di e stapnan ku lo bai sigui. Felis anochi. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardit Marianne Martha. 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 Fundashon.